в бой! Не пробил. Готов. Есть пробитие. Броня не пробита. Не пробил. Броня не пробита. Готов. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Попадание под башню. Скорость вращения башни снижена. Радист контужен. Радиус связи снижен. Гусеница сбита. Движение не Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно.